Croeso i'r fideo ymlacio yma. Yn y fideo yma, fe fyddwch yn clywed fy llais yn helpu chi i ymlacio. Mae'r fideo yma ar gyfer adnewyddu'r corff a'r meddwl i ddelio gyda anghenion y dydd. Nid yw'r fideo yma yn gysylltiedig â cwsg. Os hoffech chi wrando ar fideo i helpu chi gysgu, yna tanysgrifwch i'r sianel a gwrandewch ar y fideos eraill. Yn ystod y fideo yma, rydych chi'n saff, y chi sydd yn eirioli, ac mae yna gefnogaeth i chi. Os byddwch yn gwrando ar y fideo yn aml, yna ym fwy cyfarwydd daw fy llais, y mwy cyfarwydd fyddwch gyda'n llais, mi fydd yn haws i chi ymlacio. I ddechrau, dewch o hyd i ofod saff. Rhywle allwch eistedd neu gorwedd a gorffwys yn gyffyrddus mewn ystafell ddistaw. Anadlwch yn naturiol i fewn ac allan. Agorwch a caiwch eich llygaid. Yn gyntaf, cymerwch anadl dwfn i fewn i'r corff a rhowch eich dwylo ar eich brest. Teimlwch y corff yn codi ac yn gostwng gyda'r anadl. Yr aer yn adnewyddu'r corff. Anadlwch yn naturiol. Rhowch eich llaw a'ch breichiau mewn man cyfforddus. Anadlwch yn naturiol. Rydych yn saff, yn gyfforddus, ac mae yna gefnogaeth i chi. Canolbwyntiwch eich meddwl ar eich traed ac ar eich coesau. Anadlwch yn gyfforddus. Anadlwch yn naturiol. Anadlwch i fewn ac allan. Ysgwydwch eich traed a'ch coesau yn ysgafn. Anadlwch i fewn ac allan. A teimlwch y gwres yn adnewyddu y traed a'r coesau. Canolbwyntiwch eich meddwl ar eich cluniau. Anadlwch i fewn ac allan. Teimlwch y cyhyrau yn tynhau ac yn rhyddhau yn y cluniau. Teimlwch y gwres yn adnewyddu'r cyhyrau yn y cluniau. Rydych chi'n saff, yn gyfforddus ac yn ymlacio. Anadlwch yn naturiol a canolbwyntiwch ar eich bol a'ch brest. Anadlwch i fewn ac allan yn naturiol. Teimlwch yr aer ffres yn llenwi'ch brest ac yn adnewyddu'r corff. Ymlaciwch ac anadlwch yn naturiol. Canolbwyntiwch eich meddwl ar eich bysedd. Rhwbiwch eich bysedd yn eich llaw yn ysgafn. Anadlwch yn naturiol. Rydych yn saff. Rydych mewn rheolaeth a rydych yn gyfforddus. Teimlwch y gwres yn y bysedd a'r dwylo fel eich bod yn anadlu yn naturiol.
yr aer ffres yn adnewyddu'r dwylo. Canolbwyntiwch eich meddwl ar eich breichiau a'ch ysgwyddau. Anadlwch i fewn ac allan yn naturiol. Tynhewch y cyhyrau yn y breichiau a'r ysgwyddau. Meddyliwch am y gwres yn adnewyddu'r breichiau a'r ysgwyddau. Yr aer ffres yn adnewyddu'r corff. Ymlaciwch. Rydych yn saff. Rydych yn gyfforddus. A mae yna gefnogaeth i chi. Canolbwyntiwch ar eich pen. Canolbwyntiwch ar eich clustiau. Canolbwyntiwch ar eich ceg. Anadlwch i fewn ac allan yn naturiol. Teimlwch y gwres yn eich pen. Teimlwch y gwres yn adnewyddu'r pen a'ch clustiau a'ch ceg. Ymlaciwch. Gorffwyswch. Anadlwch i fewn ac allan yn naturiol. Meddyliwch am yr holl gyhyrau yn eich ceg. Y cyhyrau yn tynhau a rhyddhau yn y ceg. Anadlwch i fewn ac allan a teimlwch y gwres yn adnewyddu'r ceg. Anadlwch yn naturiol. Fe wnawn gyfri hyd at 10. Gyda bob cyfri, teimlwch y gwres trwy'ch corff yn adnewyddu y corff a'r meddwl. Yn gyntaf, 1. Teimlwch y gwres yn adnewyddu'r traed. 2. Teimlwch y gwres yn adnewyddu'r coesau. 3. Teimlwch y gwres yn adnewyddu'r bol a'r brest. 4. Teimlwch y gwres yn adnewyddu'r dwylo. 5. Teimlwch y gwres yn adnewyddu'r breichiau a'r ysgwyddau. 6. Teimlwch y gwres yn adnewyddu'r clustiau. 7. Teimlwch y gwres yn adnewyddu'r pen. 8. Teimlwch y gwres yn adnewyddu'r ceg. 9. Ymlaciwch a teimlwch y gwres yn adnewyddu'r corff. 10. Yn gynnes, wedi adnewyddu, yn saff, mewn rheolaeth, ac yma yna gefnogaeth i chi. Anadlwch yn ysgafn, a teimlwch y corff yn adnewyddu, yn barod i fwrw ymlaen gyda'r dydd i ddod. Diolch am wrando ar y fideo. Gobeithio fydd o gymorth i chi.